sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, ni bula na cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka na lalai. Ni bula vinaka na taci keitou ena matavuvale levu vaKarisito. Vinaka vakalevu sara na nomuni sa dau nanamaki ka dau nakita voli tiko mai meda dau mai sota ena vatavata oqo ena tiki ni gauna oqo. Keitou via kaya tale, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na taci keitou mai na yasana e 14, na veitikotiko vakaturaga, ni veiliutaki saka tiko, vinaka saka vakalevu na bula. Ni bula na veituraga ni yavusa, ni bula na veituraga ni mataqali, na liuliu ni veitokatoka, vaka kina na liuliu ni veimatavuvale. Vinaka saka vakalevu na dau sema tiko mai. Ni bula vinaka na taci keitou ni sa tiko na taudaku kei Viti, Australia, Niusiladi, na veiyanuyanu ena Pasifika, na vanua levu Amerika, Esia, mai Europe, vinaka saka vakalevu na bula. Ke so tiko na tokalau e loma, mai na vanua levu Aferika, ni dau veisemati mai, keitou kaya na tiki ni gauna oqo, ni sa bula vinaka. Eda sa yacova tiko mai na lesoni 12. Sa ikarua tale ga ni otioti ni lesoni ena loma ni yabaki oqo. Dua na ulutaga vinaka eda veitalanoa voli tiko mai kina mai na ivola nei Josua, keitou vakabauta ni sa vakavure vakasama, sa cakacaka yaco tiko kina na Kalou ki na noda bula. Ka sa na rawa ni vakatovotovotaki sara e vica na ka eda veitalanoataka tiko. Da kidavaki rau tale ga na italatala, rau bulabula vinaka. Rau makutu tiko me rau mai tomani keda tiko na veitalanoa oqo ena tiki ni gauna oqo. Drau sa bula vinaka na tamata ni Kalou, vinaka vakalevu tale ga na bula ni matavuvale. Bula vinaka. De vinaka ni bera ni da toso me sa dua na noda masu. E kerei mada o talatala Sireli, dua mada na masu, ni bera ni da vavaca yani na lesoni ena tiki ni gauna oqo. Tou sobi na masu. Neimami Kalou, keimami dua vata tale ena vakavinavinaka ena aua oqo, ena vatavata oqo, kena vakarau mai veitalanoataki ka veiwaseitaki na nomuni vosa na Kalou. Vakavinavinakataki tiko na bula. Vinaka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu na lesoni talei keimami veitalanoataka tiko mai ena loma ni vula tolu oqo. Keimami vakila na kena vinaka, na kena talei, ka vakavinavinakataki tiko na Kalou na veika o ni sa veivakarautaki kina. Vinaka vakalevu na nodratou bula na nomuni tamata eratou dau mai veiwasei tiko, vata ga kina vei keitou ena yakavi nikua. Keitou vakavinavinaka ena vuku ni nomuni loloma. O ni na vakayagataki keitou tale ena yakavi oqo, keitou kerea tiko na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu ena aua vinaka oqo. Masulaki tiko na vatavata ni veiqaravi oqo, eratou na cauravou eratou veiqaravi tiko. Vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na loloma, sa vakanuinui ni o ni na maroroi iratou tiko. Vei ira na vakarorogo tiko mai, ni yalololoma na Kalou me na kunei na vakacegu ni ra rogoca na kena wasei na nomuni vosa. Vinaka vakalevu nomuni na tiko tale ga vata kei ira. Vinaka vakalevu nomuni na vakalougatataka na vatavata ni veiqaravi oqo, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu sara, sa da na vavaca tiko ena lesoni 12 ena macawa tale ga oqo, ra veiwekani. Kila ni sa da vavaca tiko yani na gauna ni marau, e? Keitou sa tatau tale tiko ga na tiki ni gauna oqo mai na vatavata oqo. Ni yalovinaka me maroroi tiko na bula. Nanumi tiko na matavuvale, nanumi tiko na mataveiwekani. Ka kece vakaiyalayala. Keitou sa kerekere tiko, sa vakanuinui tale tiko ga na tiki ni gauna oqo. Kerea ni yaco na mua ni yabaki oqo me dua na yabaki vinaka. Ni gauna vinaka tale ga noda mai dabe vakamatavuvale, dabe da veitalanoa, raica lesu na ka sa oti, ka raitayaloyalotaka na veika eda nanamaki, eda kakavaki kina ena loma ni yabaki ka tu mai. Nikua eda sa na veitalanoa tiko na lesoni 12. Yavutaki tiko na noda veitalanoa ena Josua wase 21, tikina e 43 kei na 45, kei na Josua 23, kei na veitikina tale eso mai na loma ni Vola Tabu era cakacaka vata tiko ena vuku ni vakasama eda na veitalanoa tiko kina. Kemudrau na turaga, na nodatou iulutaga ena vukudra na sema tiko mai. Vei kemuni ga na veiwekani, na ulutaga keda na veiwasei tiko kina na macawa vinaka oqo, na nona yalodina na Kalou. Ena veitabagauna, ena nona yalodina tu na Kalou, na ka kece e yalataka, na ka kece e vosa kina, e vakayacora. Sega ni dua na nona vosa e lutu wale, sega ni vakayacori. E vakayacori kece vakavinaka. Ka da na mai raica tiko i ke na nodra sa vakatikori na vanua o Kenani, ka noda ulutaga tiko na macawa oqo o ira na Isireli. Sa mai vakavotukanataki kina na vosa ni yalayala kece ka lako mai vei Eparama, lako mai vei Jekope. Da vakavinavinaka ni talanoa oqo e sa vaka e tokaruataki, e? Sa talai oti mai o Eparama, sa mai tiko Kenani, ratou qai lako tale i Ijipita. Oti qo ratou sa baci lesu tale mai me ra mai vakatikori ena vanua ka yalataki ga vei Eparama ena imatai ni gauna. Ka da vakavinavinaka ni levu sara na lesoni vivinaka eda na vuli kina ena macawa vinaka oqo. Vinaka vakalevu. Na tikina Vola Tabu eda yavutaki tiko kina noda veitalanoa, Josua 21, ena tikina e 45. Sa sega ni lutu e dua na ka ena ka vinaka kece ga ka vosa kina ko Jiova ki vei ira na Isireli, sa yaco kece sara ga. Tou kaya ratou na gone mai na koro, duadua. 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 Amen. Vakasama tale, e tukuna, e sega ni dua na ka. Sega ni lutu, sega ni dua na ka e lutu. Sega ni dua na ka e lutu. Mai na ka kece, mai na ka vinaka kece koya cava? Vosa ni yalo. Vosa ni yalo kina, vosa kina. Kena ibalebale ka kece tukuna na Kalou, tukuna tiko ni ka vinaka. Ia mai na ka vinaka kece ya, qai sega ni dua na ka e lutu. Era yaco kece. Yaco kece. Yaco kece. Na ka kece. Vosa kina na Kalou. Ko ni vakasama tiko ni Kalou yalo. Kalou yalodina. E yalodina tiko o koya ena nona vosa ni yalayala, e? Na ka kece e yalataka, na ka vinaka kece e yalataka na Kalou vei ira na nona tamata ena ilakolako era lako tiko mai kina oqo. Tou sa mai raica oqo. E sega ni dua na ka e valutumu na Kalou. Era yaco kece na ka kece e tukuna na Kalou vei ira na nona tamata. Nodra lakolako tiko mai, e yaco kece. Era sa mai tu oqo, era sa qai raica lesu na ka kece e tukuna vei keimami na Kalou. E yaco kece, sega ni dua na ka e valutumu na Kalou vei keimami. E yalodina tu na Kalou vua na ka kece e vosa ni yalo kina. Da vakavinavinaka ni Vola Tabu, ni dau vosa na Kalou ko dau veiyalayalati. Amen. Veiyalayalati, kevaka keda na raica na veiwekani, e sa ra mai tiko oqo, na veiyalayalati e tolu tiko na kena wasewase, e dua na vosa ni yalayala, na veiyalayalati, na oath, na vosa ni yalayala. Sa qai tiko i loma na noda itavi o keda na tamata, o keda meda talairawarawa. Vakabauta, talairawarawa. Sa qai tiko tale na kena fulfiltaki e nona itavi tale na Kalou. Vaka tiko na ka na sandwich, e? E tiko i loma na kena filling, ya na nomu talairawarawa, vakabauta, talairawarawa ena vosa ni yalayala koya sa veiyalayalati kina na Kalou. Ia na kena lai vakayacoritaki, tou sa mai raica eke, sega ni dua na nona vosa ni veiyalayalati e lutu cala. Na ka vinaka kece koya tiko na nona vosa ni veiyalayalati e fulfiltaki. Ia da na wilika na iVola Tabu, e udolu na vosa ni yalayala e tu kina. E vakayacori kece ga. Sega ni dua e sega ni vakayacori. Ne, sa rui talei kina na lesoni keitou na veiwasei kina. Ni sa vakarau vosi, ni sa vakarau mai cava tiko na yabaki qo. Vei keda na veiwekani, au sa via sarava tiko e dua na iyaloyalo vei keda na veiwekani. Ena vuku ni nona yalodina na Kalou. Ia tou na raica tiko e nona yalodina na Kalou e salavata tiko kei na veiraravui e lako sa, e sa na intensity, sa na levu cake ga. Keitou na raica tiko kina na vakasama ena macawa oqo, ni sega ni lutu cala e dua na nona vosa vinaka na Kalou, ena vakayacori, ena fulfiltaki kece ga. Keda ga me kedatou na vakadeitaka yani kua ni nomu na kalougata vakatamata e dua ni ko na talairawarawa se rogoca ka vakabauta ka cakacakataki iko mai na nona veivosa ni yalayala kece na Kalou. Io, yaco tiko ya, ra veiwekani, ena noda tovolea me matata tiko vei keda ni yaloyalo levu, e? Kevaka eda raica ni vaka dua ga na tikina vosa tiko baleta e dua na vakasama da vinakata, ya ko na vakanananu sa tiko e lomada. Ia na vanua eda butu cala kina, eda na raica kina na iVola Tabu ni vaka me ra tataseresere. Kila na nodra ka ni tuva kau na gone, ko dua ni yaloyalo na jigsaw puzzle. Io, ratou qai kai musumusu tu na veitikina lalai, sa ra qai tau qai saga me tou sema vata. Ko na veitikina lalai me ra biu vata. Ke o na tovolea mo vakamacalataka ga e vica na iyaloyalo e tiko ena dua na tikina ya. Tikina jigsaw puzzle. Qori na vanua eda na lutu cala kina, o na sagasaga se o na via lewa ga na vanua o via biuta kina, e? Ni o biuti ira ena vanua dodonu me ra biu kina, sa tekivu o koya me sa tekivu laurai e dua na iyaloyalo taucoko. Mo sa kune vakalevu mai kina iyaloyalo, sa qai rawarawa na kena semati. Kila qo beka e dua na iyaloyalo, beka e dua na ose e lade tu i wai, e? Me yacova ni sa sema na iyaloyalo taucoko, sa qai rawa ni tou raica na cava e tiko ena iyaloyalo qo. Na iVola Tabu vaka sara tiko ga ya. Na iVola Tabu, o koya e dua ga na iyaloyalo levu vakataki koya. Na iyaloyalo ni vakavakarau ni nona basika na gone ko yalataki tiko me iVakabula kei vuravura. Kila na lako tiko mai na veitalanoa, na vica na lesoni e loma da veitalanoataka tiko kina. Na lesoni ciwa, e a curu mai kina vakalailai na vakasama ni gone yalataki tiko na Vakatekivu wase e 3 tikina e 15. Koya e caka tiko mai na kena veiyalayalati. Na vu ni nodratou lai kau lesu tale mai na ikumukumu qo mai Ijipita, me ratou kau lesu i Kenani, da na qai tara tiko na veitalanoa oqo, o ira e yalataki vei ira me ratou mai tiko i kea, baleta na vanua ya ena qai basika kina se curuma mai kina na noda vuravura Ni vakayagataki na kawa nei Eparama, na iVakabula o Jisu Karisito. Koya ni yaloyalo na veitalanoa kece qori veiwekani o koya sega ni lutu. Vaka me tou kemudrau turaga me so tukuna, oqo na italanoa na nodra mai tiko sa koya sara toka ga ya. Sega, qo na vakavakarau ni nona basika na iVakabula. Kei tou sa mai tara mada na vakasama qori, e? De vinaka me tou dabe na wase 21, tou wilika vata mai na 43 me yacova na 45. Tou raica ena vakasama ni tukuni vaqo ni cava? Yaco kece. Yaco kece ga. Yaco kece ga. Josua 21, 43 kei na 45, e? Sa solia vakaoqo vei ira na Isireli ko Jiova na vanua kece ka bubului kina ko koya, me solia vei ira na nodra qase, a ra sa taukena ka tiko kina. A sa vakacegui ira ko Jiova ena yasana kece ga, me vaka na ka kece ga ka bubului kina vei ira na nodra qase. A sa sega ni dua na tamata vei ira kece ga nodra meca me vorati ira rawa. Sa solia na nodra meca kece ga ki na ligadra ko Jiova. Sa sega ni lutu e dua na ka, na ka vinaka kece ga ka vosa kina ko Jiova ki vei ira na Isireli sa yaco kece sara. Naka, tou dabe toka mada ga na tikina e 43 ya, e? Naka. E vica na vosa toka qori, ka tou raica toka e liu ya. Dua, sa solia. Solia vakaoqo. O cei sa solisoli qo? Na Kalou vakaoqo. Na Kalou. Na Kalou ko sa solisoli qo, e? Tou raica ni tukuna ko e solia, qo na iyaloyalo ni dua na Kalou. Ko e dau maroroya na nona vakavosa kina talatala, na veiyalayalati, e? E maroroya o koya na veiyalayalati. Io. E covenant keeping God. Ni maroroya o koya na veiyalayalati, ke bale o koya vaka tou tukuna, na yaco kece. E tukuni tiko na vakasama qori e solia, e? E qo kevaka au lai na kena itekivu ni gauna. Na Vakatekivu 12, e? Vakatekivu 12, na tikina e 6 kei na 7, sa lako tiko mai o cei? Eparama. Sa lako tu ena vanua ko Eparama, e yaco ki na yasana mai Sikemi, ki na kau mai More. Na vanua oqo na veiwekani, nanuma toka na vosa oqo, kau mai More, eda na qai tara tale ena macawa mai qo. E tukuna vaqo o koya, era sa tiko ena vanua na kai Kenani ena gauna koya. Ko ira tu ga ni lalawa o koya sa mai cava? Ia, sa ra mai sagai tiko me ra vagalalataki, e? A tikina e 7, sa rairai vei Eparama ko Jiova ka kaya, au na solia na vanua oqo vei ira na nomu kawa. A toro, e? Ko na veisolisoli ya, na kena veitalanoa ko e caka mai loma vei iratou o Jekope, Aisake, Jekope, lako mai ya. I ke se mai tukuna tale o koya, e sa solia vakaoqo vei ira na Isireli ko Jiova na vanua kece ka bubului kina ko koya me solia vei ira na nodra qase, a ra sa taukena ka tiko kina. Mai na vosa ni yalayala ya, au na solia, e? Au na solia. Au na solia. I ke sa qai mai vakavotukana. Sa solia o koya. Sa solia. Io. Sa qai mai solia i ke. Io, ke vakayagataki tiko qo. Sa solia vei ira na nodra qase. A ra sa taukena. Ko ira kei ra mai taukena qo. Qo ratou, ko ratou tukuni tiko mai na wase 12 ni Vakatekivu tikina e 7. O ratou na kawa. Kawa. Vei ira na nomu kawa. A ra yali o ira na rogo. A yali o ratou na qase ko tukuni vei iratou. Ko ratou a rogoca na. Io, ni sa yaco mai oqo, sa qai vakananumi vei iratou ni a soli vei iratou na qase. Ratou sa qai mai taukena na kawa ko ratou a. E na balavu ni gauna. Io. Vei kemuni na veiwekani, dua na kosipeli, na utu sa toka ni kosipeli keitou sa veiwaseitaka tiko yani koya. Ni da na raica na vosa oqo na solia. Solia na vanua. E na vanua ya tawani tu. Da na qai raica na kena cakacakataki na vakasama oqo ni solia. Sega ni ka lailai, sega ni ka rawarawa. Na nona veivakani, veiliutaki voli na Isireli vei ira na nona tamata loma ni 40 na yabaki. O ira na vanua oqo o Kenani sa vanua e tawani tu, era tu kina na meca, era tu kina na tuwawa. E sega ni ka rawarawa, e takosovi na Wasa Damudamu, e takosovi na Joritani. Ya kece na, ko vuta tiko mai na vakasama oqo ni solia. E qai vakayagataki tiko na vosa oqo na kece. Ena tolu se va na tiki ni Vola Tabu oqo, e tiko kina e ono na vosa oqo, all. All the land, all the enemies, all the blessing. E solia na Kalou vei ira. Da na raica oqo na iyaloyalo ni Kalou oqo ni dau solisoli, e? E solia, e salavata mai kina na vosa oqo na ivalu. Ni dou na raica na vakasama ni solia na Kalou, koya e valu ena vukudra na Isireli. Ka kece sara ga e valu kina. Valu na kedra, na medra, valu tiko ira na meca. E talei na vakasama oqo, na vakasama ni solia. Raica na Joni 3:16, kemuni na veiwekani. Ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou sa cava? Solia. E solia. Na kalougata ni bula vakalotu, E sega ni ka eda sega ni solia. E vuravura kina investment eda cakava oqo eda maroroi ka, e. Invest, maroroya, nomu ga, e. Ia na bula ni lotu, ni ko sa kila na kamikamica ni nona loloma na Kalou ko e solia. Solia. Qo vei ira Isireli, e solia na vanua kece vei ira. Kena ibalebale, sega ni o Eparama, sega ni ko Mosese, sega ni ko Josua e vakavuna na nodra lai vaka. Na Kalou a vakavuna. Taudua ga, e? E sa rui vakasama totoka tale, au vinakata meu kaya vei kemuni na veiwekani. Vei iko nikua, na Kalou ko ra qarava mai na Isireli, se Kalou ni Eparama, Kalou nei Jekope, nodra Kalou na Isireli, Kalou nei ratou na apositolo, se noda Kalou tiko ga nikua. Same God. Se sega ni se veisau. Ni o koya na Kalou e dau solisoli me veisotavi ena draki ni bula cava ga eda lako curuma. Sa toka ga kea talatala, vakasama ni Kalou dau solisoli. So na gauna da nanuma o keda, oi, sa yaco mai na gauna qo sa qai mai soli, e? E vakasama vakataka tiko talatala ya na soli, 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 e? Sa curu tu mai kina Joni 3:16. Ia, tou suka ga tala na itekivu ni gauna ni bula kei vuravura. Se bera me yalataki ni na mai soli ko na gone. E iyaloyalo ni Kalou dau soli qo. Koya a soli tiko ga mai, a soli. A soli tiko ga, a cava soli sa soli? Kece. Ni sa na vakila tiko na veitalanoa na dau vakayacori. Tou ia, tou bulia. Bulia na tamata me tovo vata kei ka cava? Ucui keda. A cava sa solia o koya? Solia na nona itovo. Solia na nona itovo. Me veiucui. Solia na veiucui. E? Solia na bula. Solia na bula. Na icegu ni bula. So, icegu ni solia o koya na icegu. Sa solia o koya na bula. Oti ya, kauti rau dua na were. Solia dua nodrau koro. Nodrau were. Io. Nodrau were, drau sa cakacaka tiko kina. Oti ya solia nodrau cakacaka. Drau were tiko drau cava? Vakatawana. Qai solia tale o koya na kedrau. Kedrau. Galili toka o koya na boy. E tukuna o koya, solia tale vua o koya na matavuvale, na watina. Sa oti sara tu ga, qai solia tale vua na luvena. Na luvena. Na Siga Tabu, e? Siga Tabu. Se ka lutu o koya. Soli na cava? Soli na luvena. Sa solia na luvena, a qai tukuna vaqo na luvena. Au sa solia tale ga vei kemudou na bula tawamudu. Au solia tale ga na vakacegu. Koya sega ni solia rawa o vuravura. Au sa na vakarau lako. Au na qai lai kerei Tamaqu. Ena solia tale mai dua na cava? Yalo Tabu. Yalo ni Kalou dau cava? Dau soli. Yalo Kalou dau soli. Ia ni soli tiko, se ni solia vakatikina, e? Se ni solia vakatikina, se solia vakacava ratou tukuna, cava na yacana mai Lau qo, me vakatoqo. E? Se ratou tukuna ratou ni ta, ko ni soli vakapoipoi tiko, se cava, soli vakapoipoi. Soli vakapoipoi, e? Vaqo, vaqo. O koya e solia kece. O koya e solia, e dolava na ligana. Dolava sara ligana. Au nanuma dua na yaloyalo ni Kalou ko tou veitalanoa tu mai, vaka na ka tukuna tiko talatala. Iqo sara ga na kosipeli ni veitalanoa ko e caka tiko mai ena lesoni nei Josua, e? Na kosipeli ni loloma, na ilomalagi, ko na iyaloyalo rabailevu sara ga ko tou sa mai raica tiko ena Me matata, e sa vakautura mai tala. Na, e sega ni o Mosese, e sega ni o Josua ko vakavuna nodra lai tiko. Na loloma sara ga ni Kalou, na grace sara ga ni Kalou. O koya era vakatikori. E kena isoli kece vei ira na vanua. E vakaraitaka tu na loloma ni Kalou. Na loloma ni Kalou, e sega ni vakavuna, o rau veiliutaki wale ga mai. Ia na ilakolako qo. Right, dua tale na vosa ke. Sa solia na nodra meca kece ga ki na ligadra ko Jiova. O ira na meca kece, o cei a valuti ira? E valuti ira na Kalou, e solia ki na ligadra. Kena ibalebale, eda sa vakavinavinaka na ni sa yavutaki tu vaqo na ilakolako qo ena nona loloma na Kalou. Qai salavata kei na loloma. Ya sa ratou mai kaya o Paula vei Timoci. Na Kalou sega ni solia vei kemudou na yalo ni rere. God doesn't give you the spirit of fear, but spirit of love, spirit of power, and discipline. Tolu na spirit ni iyaloyalo qo e cakacaka vei ira na Isireli, e cakacaka tale ga vei keda na lotu vaKarisito. Ni sa tiko ga na yalo ni loloma, there's power in that spirit of love. Qai tiko tale ga na yalomatua se na discipline, e? Tou tiko tale na vakasama ni yalo ni rere. Vakasamataka, ka qo e tiko noda veitikotiko, e? E yaco tale tiko ga baleta ni da sega tiko ga ni kila vakamatata sara na iyaloyalo ni Kalou eda qarava, e? Koya qo na vakasama da tiko veikorokoro, kemudrau turaga. O koya na vakasama ni kena dau kau mai so na veileti. Tu vaka dua na qau, na dua na dalo, na ika, e? O sa qai kau mai vaka dua na vale, qai dau laurai tiko vakaca. Kana se kua. Koya so sa qai dau tukuna. O koya sa tauvimate tiko, e cava, e kana cala. E cava kana cala? So sa qai dau rere tiko na kana. O koya da qai taroga, e vei na noda vakabauta na Kalou yalodina qo, ni tukuna o koya au na tiko vata kei kemudou, e? Talo takoso mada, e? Dua na soqo au tiko kina qo, na wale tiko ga qo, na yabaki ga qo. Au sa kana tiko. Au sa talo tu na ika. Au sa kana tu, tabu tu mai cake au sa kana. A la kami, sa kidala sa tarogi mai dua na marama sa kami au sa qo. Talatala, ko ni kania na ika. Kua ni dredre, ia na laki ka sa laukana tu. Moli rokete lua. Moli rokete mamiti. Oi. Oi, io, sa vinaka, sa vinaka, io lako ga na kana. Sega, o kaya na vakasama koya tiko. Ka dina taucoko na vakasama iko ni vakayagataka tiko. Io, de so e tiko kina vakasama, e. Io. E kana cala. Au dau taroga, e cava? E kana cava, vatu qani tavaya se cava? Sega, e kania na, oi, kevaka ni na dalo vata kei na dona ika, oi, kana donu. Na leqa ga tiko, rawa ni vakavuna ga nona ora, lai curu cala kakana. Baleta ga ni sega ni tiko vata kei na yalona. Sa lewe tiko ga na nona vakasama, na rerevaka tiko na vakasama, de mani dua e cava. De walia. E sega, au tou veitalanoa qo, veiwekani. Na Kalou yalodina. Na Kalou yalodina. Ni lako tiko mo koya vata kei ira. Ni sa tukuna o koya, au na solia na vanua oqori. Au sa yalataka vei ira na qase. Au sega ni solia vakatikina, tukuna o koya au solia kece. E sa solia o koya na vanua ya, e kila o koya nodra tu i loma na meta. Nodra vakarau ni qaravi kalou matakau, na qaravi tevoro. E tu vinaka sara tu ga. E tu vinaka sara tu ga. Kena ibalebale, na ka era mai sotava ena loma ni vanua e kauti ira tiko kina o koya. E nona leqa na Kalou yalodina. O ira ka wale ga me ra cakava, ra muria wale ga na ka e cakava, na ka e tukuna o koya. Na ka ra leqataka tiko, oqori a nona leqa o koya. Qai leqataka o koya vei ira. Io. E na leqa ko dau tarai keda tiko nikua, e? Io, e talei na vakanananu ya vei keda, keda, oqori na nodra italanoa ga na Isireli. Sega. E kaya o Paula vei Timoci, dua na tukutuku talei sara. Kaya vaqo na karua ni Timoci na wase e 2, tikina e 11, kaya na iVola Tabu, turaga. Sa dina na vosa, kevaka eda sa mate kaya, eda na bula vata tale ga. Kevaka eda sa vosota na ca, eda na lewa vata kaya. Kevaka eda cakitaki koya, ena cakitaki keda tale ga ko koya. Ia kevaka eda sa sega ni vakadinata, sa yalodina tiko ga ko koya, sa sega ni cakitaki koya rawa vakaikoya. O, kemuni na veiwekani, au vinakata meu kaya. Kevaka, e kaya tiko na tikina oqo, kevaka eda mate vata, eda na bula vata. Kevaka eda vosota, eda na lewa vata. Kainaki ke, kevaka eda cakitaki koya, o koya ena cakitaki keda tale ga. Qai kaya na tikina oqo. Sa yalodina, kevaka sa sega ni vakadina, kevaka da sega ni yalodina se da vakadinata, sa qai kaya na iVola Tabu, sa yalodina tiko ga ko koya ka sa sega ni cakitaki koya rawa vakaikoya. Na Kalou ko na yalodina tu ga. Ke keda ga na tamata da sega ni dau yalodina. E kaya tiko ke, ke keda sa sega ni vakadinata se sega ni da yalodina, o koya ena yalodina tu ga. Me vaka ga e cakava ko vei ira na Isireli. Yalodina tu ko na nona vosa ni yalayala, fulfill taka kece. Au vinakata meu kaya, ya e dua na, e sega ni veisotavi vakalailai ga, vakatikina ga. Na Kalou e sotavi ira na Isireli, fulfill taka na nona promise, au na rawa ni kaya e 100 na pasede na kena fulfillment. Au vinakata meu kaya vei keda, vei keda vakatamata yadua se keda vakamatavuvale, sa tu na nona vosa ni yalayala ni Kalou vei keda vakatamata yadua, vei keda vakamatavuvale, ni na vakayacora o koya na nona vosa ni yalayala me na kalougata kina noda matavuvale. Sega ni 90 ga na pasede. Ena 100 sara ga na pasede na nona fulfillment taka na Kalou na nona vosa ni yalayala me sotavi kina o keda vakatamata yadua, se na nomu matavuvale, se na isoqosoqo lotu. Sa toka ga kina na vakasama, na vakalevu kena lako mai na vakasama ya, na nona vakayacora, na vosa vakaperitania na fulfill taka na Kalou. E ca qo kemudrau na turaga, qo sa lako mai qo mai na, au kaya mada, wilika mada lesu tale mada, e? Vakatekivu 21. Na iyaloyalo ni Kalou yalodina, e? E ca qo. A sa talevi Sera ko Jiova me vaka ka kaya e liu. Sa cakacaka vei Sera ko Jiova me vaka na nona vosa. Sa kunekune ko Sera, ka vakasucuma vei Eparama e dua na luvena tagane, ni sa qase mai ko koya. Rogoca kena ivosa cegu tarava. Ena gauna ka loku, ka sa vosa kina vua na Kalou. E? Kena gauna donu ga. E toka Vakatekivu 18 qo, tikina e 9. Ko na ilakolako me lako i Sotoma kei Komora. Mai cegu i kea na ilakolako ya. A ratou sa kaya vua, sa evei ko Sera na watimu? Qo tukuna vei Eparama. Sa kaya ko koya, raica sa tiko mai vale. Tikina e 10. Sa kaya ko koya, au na lesu vakaidina mai vei iko me vaka na kena gauna. Na gauna ga qo, e? E tukuna o koya, me vaka na kena gauna. Ka raica, ena dua na luvena. Are? Koya qo, lako mai na 21. Sa qai vakasucuma o koya na cava, na gone ya. E tauri ira tiko na veitalanoa caka tiko qo. Sa qase tiko o cei? O Aisake. O cei qo? O Eparama. Sa sega ni dua na ka e caka rawa i ke. Ia, mai cakacaka na Kalou. E biuta na gone kei cei? Sera. Kei Sera. Sa dusi rawa tiko mai o koya i liu. Abraham sa tukuna o koya, au sa sega ni rawa. Nona dau yalodina na Kalou ena nona vosa ni yalayala. Sa vo ga o keda na tamata meda vakabauta na vosa ni yalayala. Kevaka eda na sega ni vakabauta na vosa ni yalayala oqo, ena dredre meda raica na yaloyalo rabailevu ni Kalou eda qarava tiko, e. Ko qo ko na ka e yacovi ira na Isireli, ko na nodra sa mai tiko, ko sa mai veivananumi tale tiko kina vei ira o Josua ena yaloyalo rabailevu, mera rai lesu, mera raica na ka kece sa cakava tiko mai, ka sa cakava oti vei ira na Kalou, e. Io. Me rawa ni ra mai tiko na Kalou oqo me vakabauti ena veisiga ni mataka. Baleta kevaka era na sega ni raica lesu na ka sa cakava oti na Kalou, ena dredre me vakabauti na ka e se bera ni yaco tiko. Au nanuma e dua na nona volavola e dua na marama e kaya vaqo, "You have no fear for the future unless you forget what God has done for you in the past." E? Vei keda na veiwekani, e talei na vakanananu oqo. Oqo dua na iyaloyalo totoka meu kaya vei keda na lotu vaKarisito nikua. Kaya tiko na Joni 15:16, dou sa sega ni digitaki au, sa digitaki kemudou, ka lesi kemudou mo dou lako ka vua. Qai kaya na iVolatabu, na ka kece ga dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, koya na solia vei keda. A raica na soli ka vata ga ka caka vei ira na Isireli. Sa kaya o koya, ka kece ga dou kerea. Sa yalataka tu o koya ni na solia vei keda. Kena ibalebale sega ni ka sa yaco oti. Io. Na veisiga tale ga ni mataka. Veisiga, nomu veisiga ni mataka. Kila keda era ni vakataki ira na Isireli. Era lai, sa yalataki vei ira na vanua. Era sa qai tu tale na lomaleqa ni tawani tu. Era tamata lelevu, era tamata dauvalo. E vaya tu. Au vinakata meu kaya, ke sa tao tu na nomu rai, o keimami na kua ni leqataka baleta na nona veisotavi na Kalou, ya nona itavi na Kalou. Na nomu ivalu kece, valu ni vuli, valu ni kana, valu ni cakacaka, na ivalu cava ga ni nomu matavuvale, kemuni na veiwekani. Na lesoni oqo e sega ni veisau na yavu ni vosa ni Kalou. Na Kalou ena vakayacora kece ga na nona vosa ni yalayala vei iko vakatamata yadua, vaka kina na nomu matavuvale. Ia na nomu itavi ga mo na rogoca, vakadinata ka talairawarawa ena vosa ni Kalou koya takoso mai na nomu bula ena dua na gauna. Aisea 55:11, au nanuma sara toka mai na vakasama. Kaya toka o koya, ia ena vaka tale ga kina na noqu vosa kau sa vosataka yani, ena sega ni lesu tale wale vei au. Ena vakayacora mada ga na ka kau sa vinakata, ka dau caka yaco ena ka kau a tala kina. Duadua. Duadua. E? Na vosa ni Kalou, ni sa tukuna tiko e dua na ka, na tamata ga qai leqa. Io, e dua na ka vakadomobula vei keda na lotu vaKarisito. Au sa vakayagataka na vosa vakadomobula. E rawa ni da vakaitutu vakalotu. Ia na yaco ga mai na part ni noda talairawarawa na vosa ni Kalou, koya ga sa da vakaduiduitaki keda tu nikua. Na ka e veivakalolomataki tiko vei keda na lotu vaKarisito, e sega ni noda itutu vakalotu. Na noda sega ni dinata meda vakabauta ka talairawarawa na vosa ni Kalou eda sa kila. Levu vei keda eda sa kila tu na dina ni vosa ni Kalou. Keda qai kaya sega, e? Eda biliga na vosa ni Kalou, sega. Na vosa ni Kalou e duidui na kena takoso mai vei iko. E duidui na rarama e cilavi keda. Ia na ka ga au via kaya, na nomu cavuikalawa vakatamata yadua kei na vosa ni Kalou ya, ena kauta mai vei iko na vakacegu, na veisereki kei na veivakabulai koya e vosa ni yalayala tiko na Kalou. Sa rauta me kaya na iVolatabu, vakatabui ira na nomuni vakavuvuli dina, sa ka dina na nomuni vosa. Totoka na vakasama tou vakaraica toka qo, e? Vakataka vica na ka tou sa raica toka na veiwekani, na nona yalodina na Kalou. Nona yalodina na Kalou. Kei na nona kaukauwa na Kalou. Ka ra vakavuai kina na cava? Na meca. Meca. Ko ra tiko na nomuni vanua oqo. Sega ni koya wale ga ya, na nona vinaka na Kalou oqo. Ni solia o koya na vakacegu vei ira tiko oqo. Sega wale ga ni o koya, tou raica tiko ke na nona dau maroroya na Kalou na nona veiyalayalati. Sega ni o koya wale ga ya, ni vakarautaka tale ga o koya na cava? Na vakacegu, e? Sa yaco tiko kina o koya me nodra vakacegu. Ia, kemudrau na turaga, e vica na vakasama vinaka tou veitalanoa tiko kina, vaka drau tukuna tiko. Na Kalou o koya na cakava ga na ka sa tukuna. Io. So cei vakalatilati mai liu, sega, baleta kevaka me sa cala, me suka. Ke me sa cala na vosa ni Kalou, me sa na sega ni basika o cei? O Jisu. Me na mai sucu o koya na tiki ni vanua oqo. Oqo na ka e saga na tevoro me valuta, me kua ni yaco mai na gauna ya. O keda tou sa bula na gauna oqo. Sa mai sucu, mai bula vakatamata, mai nona tokara na yago ni tamata. Mai mate, bulu, tucake tale, sa lako i lomalagi. Na ka wale ga qai saga o koya, ni sa sega ni tarova na nona mai sucu, a sega ni vakalatilati rawa. Ena saga ga o koya me vakasesea na dina ni veika e mai cakava o koya. Na italanoa ni dra koya e dave mai Kalivari. Ko me rawa kina vei keda na bula tawamudu. Ko sa lai vakarautaka tiko na Kalou me baleti iko vata kei au. Ko oqo na ka na saga tiko na tevoro. Ko na tou lako tu mai na vakasama oqo kemudrau na turaga. Era sa na mai dabe ke, sa soli vei ira na vanua kece ga ko yalataki. O ira na meca era sa vakamalumalumutaki. E? Vakayacora kece na Kalou, sega sara ni dua na ka e cava? E lutu. Kena ibalebale na Kalou sa cakava nona itavi. Ko sa cakava nona itavi. Ia. Tou yaco tiko mai na vakasama oqo, e dua na leqa e tiko na wase 23 oqo ni Josua. Tikina e 1 ki na 5. Ko na kauwai levu ko e tiko oqo. Ko e tiko. Kila ni sa levu, sa mai qasi, sa qasi tiko o Josua, e? Sa qasi tiko, sa vakarau na veitalatala. Sa vakarau na veitalatala. Sa mai vakananumi ira tiko na Isireli, sa raica oqo na ka kece, na ka kece e yalataka na Kalou vei keda. Sa solia oqo. Sa qai tiko na kauwai vua me veivakananumi vei ira na Isireli, va na ka sa cakava oti na Kalou. Nanuma, na ka sa cakava oti, qo da sa mai tu qo ena vanua yalataki. Ia, e se sega ni tukuni qo sa oti kea na Kalou. E se tiko tale eso na ka ko e tiko e matada. Ko ka qai vosa tiko vei o koya vei ira na Isireli. Eso na ka mera na qaqarauni kina. Io, io. Ko e vinakati tiko o koya me vakananumi ira, ko e qo me biu laivi. Io, ko na ka bibi. Ko e vinakati tiko i ke mera kakua ni guilecava, dua mera kakua ni guilecava na ka sa cakava oti na Kalou vei ira. Ko e qo ko mera vakananuma tiko, ko qo ena vakataudeitaki ira ena vanua era sa tiko kina. Sa qai kerekere tiko o koya vei ira, ke dua na ka me biu, me kakua ni caka, me da kakua vakadua ni cakava i ke, me da guilecava vakadua, sa i koya na kena qaravi tiko na Kalou matakau, e. Baleta qo e vaka dina, dina beka ga ni sa mai soli vei ira na ka kece ko e tukuna vei ira na Kalou. Ia se raica tiko ga o Josua e dua na ka era se kauta vata tiko ga mai vata kei ira. O ratou, e vakavaraitaka tiko talatala, e? O ratou mai curu Ijipita. Io. Ratou mai curu Ijipita, 430 na yabaki na nodra tiko Ijipita. Ko sa tukuna o Mosese, e? Wase 10 Lako Yani, tikina 25. Vei Fero, keitou sega tiko ni kila me keitou na qaravi koya vakacava. Vakacava. Keitou sa na yaco ki na tikina ya, keitou na qai kila. Na leqa sa tarai ira oqo. O ratou a mai curu Ijipita. Ia ni oti e 430 na yabaki, au sa talanoa oqo mai Lako Yani 12. Oti e 430 na yabaki ni mera qai biubiu. Sa sega wale ga ni o Isireli e lomai Ijipita. Era qai biubiu oqo, sa o Ijipita sara ga e lomai Isireli. Koya oqo ko na leqa ko sa mai vakavuleqa tiko. E tara na gauna me vakalutumi vakamalua. Kila na noda bula kemudrau na turaga. E vaka tale ga na noda bula ni veisiga, e? Da dau sasaga me da toro voleka vua na Kalou. Eda vakila ni so na ka e tiki tu ni bula, e? Ka mosimosi toka me dau luva, e? Na kaukaua ni Facebook, na vakarogo sere. Nikua au sa raica toka oqo na vica na gauna oqo na sa mai vosa toka na liuliu ni Bose Levu Vakaturaga, e? Dua na vakasama ya. Ko na vei so na mataqali veivukevuke ni mekemeke sa caka tiko qo, e? Sa kauwai sara kina o turaga sa, e? Io. Ena vakasama ni sa sega ni qarauni, sa sega ni vaka na bula vakaitaukei. Ko na veimeketi beka, e? Sa lai takoso mada, vosa tiko, mada, takoso na vakasama qo, e? Mai vei ira na Isireli, ko tukuna tiko o Josua me ra qaqarauni kina na matakau, ko e qo, ko na matakau ko e duri, ko e laurai, e? Io. Ko na matakau toka qo sa dega me tou mai veitalanoataka qo, ko e dua qori ko sa wasea tiko mai qori. Io. Ko sa ka ni veitalanoa tu qo. Ko sa, ko na matakau na talevoni. Ko qo na veimataqali matakau ko me da qarauna o keda ena gauna qo, e? Io, vei kemuni na veiwekani, sa mai tatau tiko qo o Josua. Sa tataunaki sara tu ga i ke na ivakarau ni bula me ra na bula kina. Sa na sega tale ni dua na Josua me na veiliutaki tiko. Sa ka ni matavuvale, e talei na vakanananu qo, me ra sa tara vakayavusa, sa tara vakamatavuvale na tatau qo. Ka sa tataunaki qo e vica na ka bibi. Na nona vosa ni yalayala na Kalou, e sega vakadua ni dua e lutu cala, e. Vakayacora kece na Kalou, keitou sa raica oti ya. Kena ikarua qo, me ra nanuma na vunau ni Kalou, na nona ivakaro. Me kakua ni, me ra qarauni ira kina, me ra dau vakayacora tiko. E? Kevaka e sega, e dua na ka e kaya tiko ke, na ka kece e cakava na Kalou, nodra vakatikori kece mai Kenani, nodra valuti kece na meca, e, raica, vakayagataki tiko na vosa qo, e, kece. Se all, e, kena vavalagi. Na vosa ni veivakalougatataki kece koya e nodra ya, koya vakatara na Kalou. Ni ra talaidredre ki na vosa ni yalayala, se na nona ivunau na Kalou, e dua tale na ka na yaco. Na all kece ga ya na kau tani tale vei ira. Era na cudruvi. E matata sara tu ga na blessing kei na curse me laurai ke. Na veicudruvi kei na Veivakalougatataki, e? Veivakalougatataki kei na veivakatonaki na caka vei ira na Isireli. Ni da talairawarawa, qo na kena, ni da talaidredre, qo na ka na yaco. Na Kalou qo e Kalou dau loloma, keda sa qai raica oti ga qo. Baleta ni dau loloma, solia kece na vanua me ra taukena, vakarusai kece na meca. Ni Kalou dau loloma. Ia, ni da sega ni via muria na nona vosa. E kaya tiko na iVola Tabu. O koya e Kalou lewa dodonu. Tou na vakarau raica na neitou na veiwasei nikua, na Kalou ena cudru. Na ka tou, me sa toka ga kina na turaga, e? Josua 23:1, lako sobu mada ga mai, e? Ia ni sa vakacegui ira na Isireli vakadede ko Jiova mai na nodra meca kece ga, ka vakavolivoliti ira, sa qai qase mai ko Josua, ka sa vuqa na nona yabaki. Sa qai kacivi ira kece ga na Isireli ko Josua, kei ira na nodra qase, kei ira na nodra turaga, kei ira na nodra mataveilewai, kei ira na nodra turaga lalai. Sa kaya vei ira, au sa qase mai, sa vuqa na noqu yabaki. Kemuni sa raica na ka kece ga sa cakava ko Jiova na nomuni Kalou ki vei ira na matanitu kece ga qo. Kei na tatau sa lako qo, na nona kauwai. Yalovinaka ni raica tiko ga me vaka sa drau vosa na turaga, e? Ni me kakua ni lako tani vakadua vei kemuni. Mo ni guilecava, ni raica tiko ga na ka kece sa cakava na Kalou. Na Kalou. Raica na tikina e 4. E? Tukuna o koya, cava tale me raica? Tukuna o koya, raica, au sa vota oti vei kemuni. E? Na veimatanitu oqo. Sega ni yaco wale ga i kea, tikina e 5, sa qai tomana o koya, ia ko Jiova na nomuni Kalou ena vakasevi ira e matamuni, ka vakayaliyalitaki ira, ia kemuni na taukena na nodra vanua, me vaka ka kaya vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. Kena ibalebale tukuna i ke, o ni raica na ka e cakava na Kalou, e? Ni raica au sa vota na vanua. Ni raica tale ga oqo na Kalou ena tiko ga vata kei kemuni, me vala tiko o koya ena vukumuni. Koya na talei kina na vakasama, na kauwai wale ga e tiko. De na mani yaco mera cava? Guilecava. Mera guilecava, mera kauta tani na matadra. E? Mai na veitalanoa ko vakayacori. Kemudrau turaga, sa matata tiko na veitalanoa tou sa cakava ya, e? Na kena toqai na itoqa ena vanua e dodonu me toqai kina. Na iyalayala ni vanua oqo. O ratou sa na curu mai loma oqo, e vica na leqa levu tiko oqo, na vanua o ratou na curuma. E tu tale ga na kena ivakavuvuli. E tu na kena lotu. Tu na kena veimataqali kalou ka ra qarava o ira. E? Sa ra mai tekivu na veimaliwai oqo, na ririko ko rau sa vosa kina turaga, de na mani yaco, mera sa temaki, mera rawai, ena vuku ni veivosaki oqo. E drau kerea mo drau wilika mada mai na tikina e 6. Tikina e 6 vata kina, 6 ki na 8, ko na vakasama oqo, e? Oqo se 23 tiko ya. Ia mo ni kaukauwa sara, mo ni vakabauta, ka kitaka na ka kece ga sa volai ena ivola ni vunau i Mosese. Mo ni kakua ni vuki tani mai kina, ki na imatau se ki na imawi. Mo ni kakua ni laki tiko ena kedra maliwa na veimatanitu oqo, ko ira sa vo tiko vei kemuni. Mo ni kakua tale ga ni cavuta na yaca ni nodra veikalou, se ia kina na bubului, se qaravi ira, se cuva vei ira. Ia mo ni kabiti Jiova ga na nomuni Kalou, me vaka ko ni sa dau kitaka ka yacova na siga. E cokora mo ni vola sara i muri, e? Io. Okay, e cokora wase e 1, Josua wase e 1 oqo. Wase e 1 tikina e 7, mo kaukauwa ka qaqa sara ga. Mo vakabauta, mo cakava me vaka na ivakaro kece ga sa vakarota vei iko ko Mosese na noqu italatala. Kalou oqo sa vosa tiko vua, kakua ni gole tani ki na imatau se ki na imawi, mo tamata yaco ena yasana kece ga ko lako kina. A ivola ni vunau oqo me kakua ni yali ena gusumu. Mo vakanananu kina ena siga kei na bogi, mo vakabauta kina. Mo cakava me vaka na ka kece ga sa volai kina. Ko na qai kalougata ena nomu ivalavala, ia ko na qai tamata yaco. E? Tou qori sa, qo mai tekivu. Qo sa yacova tiko mai na gauna me sa na vakarau cegu kina ko. Tala, tikina 12, 13. 12 kei na tikina e 13. Ia kevaka kemuni na vuki ka kabita na vo ni veimatanitu oqo, ko ira sa vo tiko vei kemuni, ka ia na vakawati kei ira, ka veilakovi tiko kei ira, mo ni kila vakaidina ni na sega sara ni vakasevi ira tani mai vei kemuni na veimatanitu oqo ko Jiova na nomuni Kalou. Era na lawa ga kei na icori vei kemuni, kei na kuita ki na sereseremuni, kei na voto ni kau ena matamuni. Ia kemuni na rusa laivi kina mai na dela ni vanua vinaka oqo, koya sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. Raica vakasama qori, qori veivakananumi tale tiko, ena Lako Yani wase 34. Tikina 12, au na wilika mada yani, 12, 16, e, ke vica mada au na wilika. Mo qarauni iko. De ko ia na veiyalayalati kei ira na lewe ni vanua ko sa lako kina. De sa dua na icori ena kemudou maliwa. Mo dou vakacacana na nodra icabocabo ni soro, ka musumusuka na nodra matakau, ka taya laivi na nodra kalou yalewa ni veikau. Ni sa tabu mo dou sorova na kalou tani, ni sa Kalou vuvu ko Jiova, sa i koya na yacana ko vuvu. De dou ia na veiyalayalati kei ira, e tukuna vakawati sa mai tukuni qori, e? Vakawati kei ira na lewe ni veivanua koya, a ra na laki dau yalewa ni ra muri ira na nodra kalou, ka vakacabora na isoro vei ira na nodra kalou, ka sa kacivi iko e dua, ka ko sa qai laki kana ena nona isoro. Ko qai kauta na nodra gone yalewa me watidra na luvemu, a ra sa lako tani. E qo se lako yani sara tu qo. Eratou se tu na tai ni vava. Tai ni wai sa dua, e? Io. E qo na vakasama me biu e dua na cava? Me biu e dua na itoqa. Dua na itoqa. Io, me loma ni bai, me viribaiti ira ena qaqarauni. Ni ra veiwekani, na veitalanoa caka tiko qo me sagai me maroroi na vakarau ni bula, na nodra vakasama, na nodra veiwekani kei na Kalou. Na vuna levu e tiko baleta na basika na iVakabula me na mai sucu mai Peceliema. O koya me sucu ena matavuvale qo nei Eparama, ira kena kawa ra lako tiko qo ena vanua sa vakatakilakilataki, me rawa ni mai mate o koya ena vuku ni noda ivalavala. Vaka sa vosa kina na talatala, vakamacalataka tiko na nona solisoli na Kalou. Tou raica ni qo e dua tiko ni iyaloyalo levu, sega ni tasere na lesoni qo. Baleta de qai yaco me curu uciwai na ivalavala ni nona qaravi na Kalou. Koya na leqa e tarai ira, de na mani yaco me tarai kedatou nikua. Nanuma vinaka, sega ni rua na itukutuku. E dua tiko ga na itukutuku. Ko e talanoataka oti tiko. Taka, e talei na vakanananu qo vei kemuni na veiwekani, na nodra talairawarawa ki na ivunau, ki na vosa ni Kalou. E dua na ka na yaco tiko kina, era na veimositi, era veiwekani kina kei na Kalou. Right, sa vakaraitaka tale oqo na tamata ni Kalou o Josua. Kevaka o ni sa vakatara mo ni veiwekani, veimaliwai vata kei ira na lewe ni vanua, ena kauta mai vei kemuni e dua na ka. Ena kauta tani mai vei kemuni na nomuni veiwekani kei na Kalou. O ni na veiwekani vata kei na Kalou era qarava o ira dou sa via lai vakawati vata kei ira, dou sa via lai, sa dreta tani e dua tale na veiwekani, mo bulia tale e dua na veiwekani vou vata kei ira na kalou matakau kei na kalou. Kemuni na veiwekani, e vakavuna na cudru ni Kalou. Au na wilika mada ga e dua na lesoni nikua. Eda vakaduri matakau vakacava o keda nikua, ka da na rawa ni sureta kina na cudru ni Kalou, kena ikarua, eda na sega ni sotava kina na veivakalougatataki o koya dodonu me sovaraka na Kalou vei iko. Ka tiko na Vakatekivu na Kolosa wase 3 tikina e 5. O koya mo dou qai vakamatea na vei kemudou vakavuravura. A dauyalewa, na ivalavala tawasavasava, na garogaro ca, na dodomo ca, kei na kocokoco, o koya sa dau qarava na kalou lasu. Kena vavalagi ka tiko, this is idolatry. Na vakarau ni yalo tiko vei keda, keda biuta me da levu ena yaloda, na lomada, na so na ka. Vakarau ni bula e vuravura nikua. Qai kaya tiko qo o Paula vei ira mai Kolosa, qori na qaravi mai kalou matakau. Na ka ga ko mosita vakalevu mai lomamu, mai lomamu, sa na yaco me nomu matakau. E qo e vakatokai tiko na kena vakapapalagi, this is legalism. Legalism is setting idolatry in your heart. Me ko mosita, sa sega ni sokaloutaki na Kalou, o iko sa vakaliuca na veika, na itovo ni bula vakavuravura ena nomu bula. Na itukutuku bibi keda na raica tiko oqo. Oti oqo keitou sa na tara yani na nona lewa dodonu na Kalou ena vuku ni cudru. Ni ra sa dede na nodra tiko, sa tevu ra lako tani mai na ivakaro me ra dinata tiko na nodra Kalou, me ra vakararavi tiko vua. E talanoa ya. Vakasama sa vakaraitaka tiko talatala, e? Kalou dau loloma, e cava e cudru kina? Ke Kalou dau loloma, e cava e cudru kina? Na cava e cudrutaka? Ke Kalou dau loloma, na cava e vuvu kina? Na cava e vuvutaka? Nikua, na vakasama dau tiko ya, e? Au taroga dua na gauna. Taroga dua na veitalanoa. Ka vinaka na vuvu se ka ca? Levu sara kena veitalanoa. Vei kemuni so ni sema tiko mai, era na veiciciyaki tiko na noda vakasama, e, vei keda na tu vakaveiwatini. Cava, vinaka na vuvu, kemudou iko tata, vakacava ke vuvutaki iko tiko nana? O iko nana, ke o vakarau lako tu na vanua, vuvutaki iko tata. O, cava dua na nomu turaga me tukuni vei ira, me ra vuvu se me kua. E, okay, raica. Kaya sara mai dua na turaga. O yau, e vinaka vei au, marau au ni vuvutaki au neitou na. Ka cava vata na veidraki? Au kaya, io, vakamacala mada, vakamacala mada, na cava o tukuna kina ni ka vinaka vei iko ni vuvutaki iko nomudou na. Qai tukuna o koya, ni vuvutaki au o neitou na, au sa qai kila kina na kequ talei, qai vakayagataka o koya na vosa vavalagi, na value ko e tiko vei au. Baleta ke sega ni vuvutaki au, au sa dodonu meu sa lomaleqa. Baleta qai vakayagataka o koya na nodra sere ratou dau laga na turaga mataqali mai Tavua, na Waikolo kei Tavua. Qai tukuna o koya, kevaka sega ni vuvutaki au o neitou na, au ririko, e dau sa na vaka ga e dua na kuro se isulu duka, au biu tu ga e lalaga. Okay, ya na veitalanoa ni kauwai na Kalou na vakasama, ni vakasama ni cudru, vaka na keda lomaca, e? E sega, na vakasama tu qori, e sega. Mai na noda vinaka, e yaco beka rawa ni toka na nona lomaleqataki keda o koya. Na lomaleqataki keda na Kalou qo. Okay, na veitalanoa e tala, de so ra via kila, sa Kalou dau loloma, ia e cudru tu. E cava na dodonu tiko kea? Na cava e vakavuna na cudru ni Kalou? Vei kemuni na veiwekani, keitou sa raica tiko ke, ni ko sa sega ni vinakata mo muria na vosa ni Kalou, me ko sotava kina na sega ni, na vosa ni yalayala, sega ni dua e lutu ca, ena vakayacora kece ga, e? Ia, e tiko tale sara na kadua na cursing, na cursing e lako mai ni sa cudru na Kalou. Me vaka ga e cakava qo vei ira na Isireli, ena cakava tale ga vei keda. Au na vinakata mo vakasama na rua na yavu, e? Raica qo na, ke ko vinakata mo vakalougatataki. Raica qo e dua na ka e, Vakarua na wase 6. Rogoca na ka e kaya na kena iVolatabu. Kaya tiko na tikina qo, mo rogoca na Isireli, o Jiova na Kalou ko Jiova sa dua bau. Mo lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, kei na yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. Ia na vosa oqo kau sa vakarota vei kemuni na siga oqo me tiko ga ena lomamuni. Na ivunau ni Kalou, kemuni na veiwekani, kai me tiko ena lomamuni. Ia ni sa tiko i lomada na nona ivunau, rogoca na ka ena yaco. Au na wilika sara na tikina e 8. Ia mo ni vauca me vakatakilakila ena ligamuni, ia me ra na iukuuku ena maliwa ni matamuni. Head and hands. Ni sa tugani ga na nona vosa na Kalou e lomada, sa na yaco me ivakatakilakila ena yadreda kei na ligada. Ia rogoca, keda sega ni talairawarawa na vosa ni Kalou. Kaya na iVolatabu qo, Vakatakila wase 14. Ni da sega ni talairawarawa kei na vosa ni Kalou, wase 14, kaya vaqo na iVolatabu, tikina e 9. A sa muri na ikatolu ni agilosi, sa kaya ena domo levu, kevaka e dua na tamata vakarokoroko na manumanu kei na nona matakau, ka rawata na ivakatakilakila ena ligana se na yadrena. A raica? Ni tugani na ivunau ena lomamu, kaya na Vakarua wase 6 tikina e 5. Ena yaco me ivakatakilakila ena yadreda kei na ligada. Ni da tugani e lomada na vosa ni Kalou. Ia qo, na cava na ivakatakilakila ni manumanu kei na matakau, kua ni veileqataka. Ia na kena sa talaidredre o vuravura ki na vosa ni Kalou. Kainaki sa na yaco me ivakatakilakila tale ga ena yadreda kei na ligada. Qai kaya na tikina e sobu i ra, era na gunuva ko koya na waini ni cudru ni Kalou. O koya sa sovaraki ka sa vakawai ki na bilo ni nona cudru, ena vakararawataki tale ga vakalevu ena bukawaqa vakasolifure e matadra agilosi savasava kei na matanilalai. Kemuni na veiwekani, da na raici ke tugani na vosa ni Kalou ena lomada, ena yaco me ivakatakilakila ena yadreda kei na ligada. Ni da sega ni talairawarawa ki na vosa ni Kalou, kainaki ke na vakatakilakila ena yadreda kei na ligada, ia eda na sotava na waini, gunuva na waini cudru ni Kalou. Ena sega tale ni qai veiwaki, sa 100 na pasede na cudru ni Kalou. Ka da na vakararawataki kina na matadra agilosi kei ira tale ga na lewe i lomalagi ena siga kei na bogi. Tala? Na ka au kila ni tou raica tiko na vakanananu kei na vakasama tou wasea tiko. Dua, na nona vosa ni yalayala ni Kalou, o koya sa vakayacora oti mai ya. Io, i ke tale ga o Josua mai vakananumi ira tiko ni a Kalou tale ga sa vosa ni yalayala oti mai vei ira. Kevaka sa mani cala na mai qaravi Kalou i ke, sa tu oti tu na ka ena yaco. Kena ibalebale, na Kalou qo, me vaka au kaya, na Kalou vinaka, e? E fair na ka kece e cakava na Kalou. E sega ni vunitaka e dua na ka. Sa tukuna o koya, kevaka o ni cakava qo, qo na ka kece qo ena yaco, na soli qo. Au sa tukuna rawa tale ga vei kemuni, kevaka e sa mani yaco mo ni guilecavi au, o ni sa na qarava na kalou matakau, qo tale ga sa na yaco vei kemuni. E sega ni dua na ka e vunitaka vei ira na tamata. Kena ibalebale vei keda tale ga eda tiko nikua, na Kalou qo e, na nona loloma qo e vakaraitaka mai qo na lomana. Ko sara ga qo na loloma ni Kalou, e. Kevaka wale ga dou sa cala na nomudou qaravi Kalou, sa sega ni dou na qaravi au tiko, ia oqo e tu na ka ena yaco. Na curse ena basika vei kemuni. Kena ibalebale, oqo sara ga na nona loloma na Kalou, nona sa tukuna mai na cava e tu e lomana, e. Io, nona sa vakaraitaka oti mai qo vei keda na Kalou. Kena ibalebale, au via kauti keda tiko ga ena vakasama oqo. Ke dua na ka me cakava na tamata, o keda meda sa lomana ga na cava, na Kalou, e? Io. Meda sa lomana na Kalou. Na gauna ni sa lai noda lomana na Kalou, sa i koya ga meda cakava sara ga na ka e vinakata na Kalou. Sa vakacava tale? Na vakalevu sa rauta kena turaga. Josua 23, 11, e? Eda rau sa mai vosa na turaga. Talatala laveta tale tiko mai na Vakarua wase 6, e? Tikina e 5. Ia, tikina e 5. Koya ko lai kau tiko mai, volai cavuta o Jisu ena Maciu 22. Cavuta tale tiko talatala ko meda lomana ga na Kalou. Koya qori na vuna e tatau tiko kina o koya na noda tatakube, meda tatakube vua na Kalou. Vaka sara ga tukuna o koya vei ira na Isireli. Tukuna o koya, mo ni qarauni kemuni. 23:11 ni Josua. Ni qarauni kemuni vinaka. Mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou. Ia kevaka kemuni na vuki tani, ka biuta na vo ni veimatanitu oqo, ko ira sa tiko kei kemuni, ka vakawati kei ira, kila na cava? Na veitalanoa tou sa raica tiko oqo. Na Kalou, na nona cakacaka vakadodonu. O koya na mai mokuta ga na tawa savasava vata kei na ivalavala ca. Ia, ni mai mokuta o koya, sa qai laurai na vanua e maroroi tiko kina na ca. Ena vakarusa na ca ya, ena rusa vata kei na cava? Kei na vale ni yau, koya e maroroi tiko kina o cei? Koya e maroroi tiko kina ca. O koya e lomana tiko na tamata. Ia ni sa ga mai vakarusa na ca, ena tara na ca, ena rusa vata kina na vale ni yau, koya e maroroi tiko kina. Ya na vuna e ca qo na tatau tiko qo na vunau nei Pita, e Cakacaka wase e 2. Ia ni ra sa rogoca, sa laucoka na yalodra, ra sa kaya vei Pita kei ira na iapositolo, sa vo, kemudou na veiwekani, a cava me keimami kitaka? Sa qai kaya vei ira ko Pita, dou veivutuni, papitaisotaki koi kemudou yadua ena yaca i Jisu Karisito, me bokoci kina na nomudou ivalavala ca, ka dou na rawata na Yalo Tabu me cava? Solisoli. A qai liutaki keda na Yalo Tabu, da sega ni cakava na ka e vaka na vakabula vakayago. Sa qai vakarau na vua ni Yalo Tabu. Ke bale dua na ca sa tiko? E sega. Gauna lako mai kina na Kalou me sauma o koya, me vakarusa na ca. Na vanua ga e dabe tiko kina na ca e rusa. Ia na tamata e liutaki koya na Yalo Tabu sa cava? Sa sega ni dua na ca, e calati koya na cava? Koya na wai ni cudru kaya tiko talatala. E qai lutu mai na wai ni cudru ya. E vaqara ga na vanua ko ra tiko kina na cava? Na ca. E rusa vata kina na vale ko e maroroi tiko kina na ca. Ya na vuna eda tatakube, e ca qo. Matai ni Korinica 15, eda mai tinia tiko na veitalanoa oqo. Ia ni sa vakaisulu oti, tikina 54, na yago vuca oqo me kakua tale ni vuca rawa. Sa vakaisulu oti na yago mate oqo me kakua tale ni mate rawa. Ena qai vakayacori kina na vosa sa volai. Sa guce ko mate, sa muduki sara. A raica, cava sa yaco i ke? Sa vakaisulutaki na yago oqo me kua tale cava? Vuca rawa. Kua tale vuca rawa. Kena ibalebale, na gauna qai lutu kina na cudru, me qai mai se vakarusai kina na ca. Sa vei na tamata. A raica, sa galala na cava? Io, ra veiwekani, ya na itukutuku tukuna tiko vei keda nikua, nona yalodina na Kalou. O koya na cakava ga, na mai vakarusai na ca. Keitou na ririko wale ga tiko eda qarauna. De vaqara yani me vakarusai na ca. Qai ca e maroroi tiko dua na vale ya. E ko na vale qele qori, ko da veiraici tiko. A na ririko beka ga, kemudrau na turaga. Sa tiko na veibolei vei keda nikua. Da sa mai cava tiko na tiki ni gauna oqo. Da raica na ka cakava tiko o Josua, ko e rai lesu tale tiko mai, e? Ko e vakaraica lesu mai na ka sa mai yaco, ka sa tukuni. De vinaka meu mai wilika mada ga e dua oqo kemudrau na turaga, me cava kina. Vakarua 30 tikina e 19. Au sa cavuti lomalagi kei vuravura edaidai me kila niu sa tauca e matamuni na bula kei na mate, na veivakalougatataki kei na veicudruvi. Ia mo ni digitaka mada na bula mo ni bula kina, ko i kemuni kei ira na nomuni kawa. Rogoca na itukutuku sa qai tukuna tale ke o koya. Mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou, mo ni vakarorogo ki na nona vosa, mo ni kabiti koya tale ga, ni sa nomuni vu ni bula ko koya, kei koya sa vakabalavutaka na nomuni cava? Bula. Joni 14:15 cava tukuna? Kevaka dou sa lomani au, talairawarawa ki na noqu vunau. Ki na noqu vunau. Ra veiwekani, Kalou yalodina. Na leqa tiko oqo, sa vo tiko ga o kedaru. Au sega ni kila se vanua cava tiko kina na ituvaki ni noda bula nikua, se cava beka eda lako curuma. Cava beka na ivakamacala ni bula era vakamacalataka na tamata me baleti keda. Kalou yalodina, Kalou se bera ni se bau veisau. Cakava na nona sasaga me vukei ira na nona tamata ena vakavakarau ni nona mai sucu na iVakabula. O keda sa mai sucu, sa mate, sa bula, sa lako cake lomalagi, vakarautaka e dua na noda tikina. Veitataunaki tiko vei keda. Au sa keitou vakanuinui tiko kina tacimuni ni rawa ni da raici keda ena loma ni veitalanoa e vakayacori tiko nikua, se vei na vanua dau raici kedaru kina. Ke dua keitou via dulaka vei kemuni, Keitou dulaki keda vei Jisu me noda Turaga ka noda iVakabula. Ena ilakolako eda lako tiko kina ki na vanua yalataki sa vakarautaka tiko o koya me noda. Neimami Kalou, na neimami iVakabula, vinaka vakalevu na itukutuku oqo. Vakalougatataki ira na nomuni tamata era sema tiko mai. Ni qai tugana tiko na itukutuku me cina kina vei keimami ka me rarama kina neimami gaunisala. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami.